Ade jangan Om, hati-hati. Dia kipas. Panas ya. Dia kipas. Apa tuh? Hingga Biasa guys, semuanya kita bakar guys. Ikan bumbunya guys, biar lebih sedap. Guys. Ya ini. Udah ya? Terakhir kita akan masukkan penyedap air yang seger, jeruk limau guys. Masya Allah. Nah, ikan gede berlama tiga nih guys. Selamat menikmati guys. Insya Allah ajib.